Tuda je tu svěčnik nabli dostaju. Tu nie tola tu na puču. S mojim młodym knieżnam tola rekwa zo svusza tu na łota. Woszo to byś co tu sam starać. Ciodla sem se jeno zwolniwa wuprawiła na to prioki przełzać. Jako wrotaka by jak vo wiele mirniejsze żywienie tu na klosztrze. A nitko dobił sowo niemio, a nedorozumienia mez knieżnami watkować. Tak rady, kaž te knieżniczki też mam. Ale też szale wiedzia. A maja przeca pocene słowo. Synda ja tedy, jako nowicka detajka była. Ach, ja so nadziam nic. Chwalen Jezus Chrystus, nadnak kneni. Nadna docewa nic. Haj, na wieki amen. Potajkim, nadna ja nesem, a kneni docewa nic. Tak. Donešće naš prošu knej. Was? A wiesz to? Mój Bożo, wiesz, co dowiesz, prošu. No, wiesz co, to muszu. Przyzjebił was nydom, pola naszej lubiej maciery, pola naszej knieni. Doczekajcie jeden szwokumik. Na knieni, co tebe, maci? Buď chválený Jezus Kristus. Na wieki amen. Vítajte k nám do kloštra. Što da vas kniezu k nám vejde? Przez miasto, czy jeszcze zajszły tydzień rozny niewiedro. A k tomu jeszcze zemrežrenie, kote się kamečano kitro zatrašiło, a noce złoża uczyriło. Sme vo češkim doma pytaniu miesta slyšeli a so za vás modlili. Tuž chcemy to obonić, kajko škoduje nevedro, a zemrežrenie na kraju zaostajeło. To dla pobyśmy hižo w Kulowie a Kroščicach. A nitko na dompuču chcemy za kloštrom poladać. Ale kaj se zda, je nevedro was przelutowało, a nie jeszcze więcej stratu potrzebać dobili. Abo? Bo luby kniez je nas warnował. Nimo odkryte cychy brożnie, nie sme żadnych ludzi a żaden skut zubili. W Kroščicach a w okolnych sach bychu snadne obszkodzenia. Pfarrer a tamni osadni radziciele są na to skečmnili, że my was o cyrkej przytwarić. Kroščan osadają z Boha rozstrojstwa. Hej, to są mi toho runia hižo na utrobu kładli. Zawieszcie to przy naszym przychodnym zetkaniu nadrobniejszo rozryczymy. Przitwa cyrkwy bude czekać dobieć. Ludzie do kamieńca wopytamy jeszcze niewiecicy. Nie wiemy, co nas tam oczekuje. Kašviču macie nuzne. Poprom chcę was rady kłobetu przeprosić. Zaprać wodą des. Ale nam lada jeszcze tuż to dzieła na ruku. My mamy jutce w kamieńcu naletnie hermank, to mamy jeszcze pełne ruce dziwa. Tak nochcu zo sokom dzicie. Dzicie z Bohom, a przyńczcie strowi zas. W Bożym imieniu. Niech potom kniez dalej naszą Marinu Jezu tak szkita, kaj zajszły 170 lat. Zapłać bo za pożonowanie. Tuż, Boże imienie. Noże, ludzie, przynieście mi wasze tu po noże! Jejka, ciasny jejka, ludzie, kupujcie jejka! Koki, kisałe koki z Lubniowa! Płaty, zaszykwane szaty! Poladajcie! Najlepsza pieńca z naszych koszta polu, tu dzień z wekamy tu na maku.
Oder Oca naprzedaj. Jejka! Czas jejka! Ludzie, kupujcie jejka! Pisałe koki z Lubniowa. Warte, zašikane šaty! Kupujcie! Noże, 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 ludzie, przynieście nasze tupa noże! Jejka! Czas jejka! Ludzie, kupujcie jejka! Koki, kisałe koki z Lubniowa! Warte, zašikane šaty! Oder Oca naprzedaj. Pšenica, najlepsza pšenica, zwłaszcza Hun jestem widział, żeście kupcy mnie przedali. Kupił się samu za moją manżelsku. Ja mi że, knieże, ale to bierzcie nas prosím na pasz kmiedu. Wy najskroszony wyście tu z wami reči. Nie, ale widziu, żeście ważni a naradni knieżna. Na da zmieće zavešte za mišćanského raditeľa kneza Haberkorna šenđe paš medu skovane. Nađe nic, vodajče prošu, šešće knieža. Ale v šovke sú pile ľudík a za tydzień budeme znova na wikach. Slúbimo vám, so nopaš medu za vás koła môj. No derje. Za tydzień przyjdę zas. Za tydzień. To ne bych očakoval. Co sa samo kamenský kniez pod náš mit pracuje. Aj, Jano, jedno je štere, co sme celý mit, i že to naprašme na kneza Haberkorna na zorno zmienić mali. Tun nam zawešte tego kosziku do nebe. Či boči, sú to las večer skupi. Byrniš, so ječme tež švane podrošil. Veľmi, braciko, drota bude ešte stupać po tutej bezmanskej zime. Je dziw, że sme to co ešte zorno dostali. No hej, první mit na liču je stajne jara požadane. Cienoś w naliczu, nie znają żadnej osoby, która się tutaj swódnie da wszędzie kwaliwa nieby. No daj, że się nadeszła. To fakt ja rany kunik. Dajko mu die život zapšatrywać. Na nie dola susadzic Benik muciu, a pyta się jeszcze za mały przekwapianku k zelenemu sztwotkie. Pujtaj, ponadajmy, co się tu stało? A ja se cygane, keklo, ola, to są leczeskie ludzie. Fuj, večer to žotne. Mimo toho povované vazika, to si pola vuja navuknúť, sluša težky nečistým. A škody vúčitne było. A k tomu jeszcze straszne. Na przykład, jeli są mona uroči, a ty by chyba mohol brody rezać. To bo sami no ništa začevo miał. Na, z se ne žotuje. Před morem, nech bo nas varnuj. To je nesprone. Rede hat Semrieš, smie si ešte nešto přeč. Chcę rady jeszcze raz na husliczkach zarać. Ale jenož jednu stočku. Šestak
Jenoś, kiedy mnie przelutujesz. Przelutujucie. Tun raz se jeszcze zbożomił, ale nie wie se co przezahe. Moja mucza sotra, czona śmierć, was sześć poze doma pyta. Nie naproszna ona je, nikogo nie przelutuje. Ani młodego, ani bohatego. Lubi ludzie, to słyszeli. Czona śmierć ma so nauczyć. Tola, predać wszędzie. Dajcie nam chudzić, rewać, a so radować. Dołoż to jeszcze mi. Co wie? Za dobry koszyk poświara. Bych tak rady rejovala. Ach, škoda kúžda penečka, kisa na to úda. Nala puj, kupił ci Riju, jedi si by to taka rada przyjesz. Jacy, zarajcie, tak spieszcie kaj szmudycie. No der, chceš revač? Da revamo. Ale Hanka, nisi da ty mieszczanski Czeczek chcła, no ty często jeka dujesz. Masz prawie, Jakubie. Skoczył spiesznie wszako bydliwo na bliskości. Przeco pomogł, bratiko, zmiruj so. Dzieło nam tola nie czeknie. Wiesz tola, so Hanka rady riuje. Puj Hanka, dalejcie, zarajcie. Ach, przestań, Jano. Pundu preda, co tu jeszcze jego bitwa zapocznie. A na dompuczu czekam na wajru pod naszy swój lipu. Boże mnie. Jak da możesz ty, Hancer Jano w oczy czynić? Sam wiesz, co ja, jako najstarszy, statek dostanu. A potem sadzu też lipu za moją młodą swojbu, kaj się też nasz pradziecinu. Jenoś ja, smiem se Sanku ożenić. Jeli bych to co? So wie, so to chcesz. A starszy to ty chcecie. Hanka trebuje jako Češen kusačena, ale mezna mają otrostwa, kajś sotra. A cyle ta kuda, ona też nie. Všako je miała złoczony medalion, od jej nebeł starszy, woko je szyje wisajo. Ale Hanka je mi runie tak doba kaj štebi. A runne to dla mnie so je zdać. Nie zaprzymlesz na to. Jeli so oprawdźe rady masz, to by było najlepiej, gdyż idzie dżęca jeszcze ostaniesz. Jano, chcesz to na wazenka uknąć? A ze swójom a szczetu masz idzie doryczane, so by mógł pole nie ubydlić. Ja wiem, ale nie jestem jeszcze ze starszym rożenował. Nie może tola, jest je żonowany w mieście ostać. Hej, a du no što klucz strategicznie jeszcze nie mam. A što jeli żenie raz doma nie smiem. Všako syn tak krec z klucza co knesta czeknął, gdyż w mieście ostanu. Jano, talibo se za lito a dzień mieszczan Kamenca, a za 3 lat wukupłane wazenk. Znano masz prawie. Znacz ty was co jedyś boł dowyryć. Jsem slyšel, za budešino morzakadža. Jeli za tež pola nas vuderi, bude kužda ruka trebna, a młodzi wazenko witani. Der je. Ostanu nie dam Kamencu. Nie wprzyndziesz to chce. Widziu Ankušinč. Džiračo, predać budu vam rožane ještě bole češe. Jano, slubiu ci,
Anka se pola medije zmije. No da, postro prošu všetkých doma. Hej, wieso, to rady činu. Ladaj, nie bio iż cyle czmoje. A wycika počína se zbierać. My to my kwatać. Čakuj. To si była śmierć po starych a chorych przyjdzie. Nitko ja si też pomiem przyjść chcę. Ale tu przyniesie tu tych czeskich czasach ludziom trochę wiesela a zabawy. Też je mała sotra, czarna śmierć, za żywonom raba, a je wulkiem rycze nitko też po Łudzicy szyriła. To sam jeszcze raz może miał. Ty, była śmierć, nie se moją olu złamać, a mocy zlemić mu. Nie wiesel so przezahe, gdyż niczok jedynie zmijesz, będziesz wód tradać. Ty, a twoja cywa swojba, a będzie za mną wołać, zo cię sobą do raja wozmu, a cię świelowu morzu. Zmińco, na tebe czekać nie budu. Moje husle a spiew dadza mi mocy. Nie bia twoju uwu tak pełną. Jeli moja wulka sotra, bywa śmierć po tebie nie przyjdzie. Potom cię ja, czarna śmierć, poszwikam. Ja se iżo kosu wodcu, a potom przyjdę se po tebie w nocy, gdyż je sitko ciszo. Cicho nie będzie, gdy so ludzie postar z boloszczem wija. Roznoszam surową, czarną korość. Korosze su przeco iżo byli, a surowa je kojżda. Ale mo je najbole zahubna. Wulke briody a horby ludziom narostu. A bole hać przed tobu, moja bywa sotra, so ludzie przede mną, czarnej śmierciu strachocza. Rabnu se wosta ludzi wiac na dzień, hać ty. Nie bleć, dzieci, nie wiecie jej. Dobimy dalej. Dobimy do przychodnego miestaczka. Dzieci, gejć bójcie a szkitajcie so. Rugu przed tubu a stajnie ruce derymyć. Potom wam czarna śmierć niczo naczynić nie może. Poncho, ahoj! Bejsztaj wunaczaj, czarnej śmierci uciektaj.
Daj mi! Ja, Panika! Ja! Daj mi! Daj mi konika! Daj mi! Dzieci, pójdźcie k wieczerzy. A Beno, ty byś domoj, wasza maci jo czeka. A nie zabudź twojego konika. Boż mnie, a zapłacz butów. Nie. Pożonuj. Dzieci, przystupcie się k widu. Wieczór jest przyjadony. Chcemy się pomodlić. Działa. W imieniu Ojca, a Syna, a Ducha Świętego. Amen. Knieże Jacksa Boži dar. Žďarš našu svojbu stru. Otvobaraj korošće a drotu. Škitaj tež naša Jana. Daj, so bym struhe wostav. So stajnie dosyta na ješćmu, a so tam na dobro vazenka ukupval. Amen. Božo, žonu našu jedź. Džeda je poprom Hanka. Hi. Bona, also Połojca, przewa, so nie wiem, czy się Libio zubiło. Uški su kajš małe dzieci. Na oboje nie możesz dokieć bołać. Wiem mi, Maci, ja nie sudere wiecie. Ja już od cydne do kamencu. Gdyż nie by na wazinka wuknąć miał, by dawno zase tu był. Znano so Janženca wieczór nauči. Wun nie przyjdzie. Hewak byś no tu był. A ty, on mi tak faluje. Budźcie skończny z mirem. Mam ze starszym jeszcze ważne poryczeć. Doczekaj z tym raczej się, prać nie są dzieci wyłożył. Ja nie jestem dolażony dzieciowiac. Stajnie mnie z Marku owoż do samsnego miesiąca dykadaj. Ach, ale kunaču smrči neče so přestariš, to? Ju však. Było se ponu zeszły. To je ponu leca težke postane moraze sobu. A Woscha, ty budeš na Marku kiedy bołać, nie wiemy? So wie, sind die miestem jedna z najstarszych, gdyż nie są smerdzący. Niż ty dybi to tu bobru wewoczku mieć. Hej. A my będziemy zase wszyscy słuchać, gdyż ona woko komedieruje. Ja chcę też raz komando mieć. No to bude jeszcze chwilę trać predać, ty komando zmiejesz. Ja, z najmniejsza dam nitko komando. Lucio, łożo wła. Pójdźcie. To noc. Spij stroa. Po noc. Spinkaj stroa. To po noc. Nie wiem, tak prawie. Acz miło się nasze ojce jeszcze na tym wonem pohanskim nałożku obdzielić. Do niż fara nicze przeciwo tomu nima. Dziecina wunacze smärče nitko i że dlhší czas pestuje. Zamieńcza dota szkodziało nie. Pola nas tre nic, ale za to czym boli w Biskopicach, a blisko Łotrowa są we Wotleżanom statokami wszyscy na mor zemreli. Tohle, že su ta tedy v suseni vsi smrč vunovat započeli. Rekaše, že tuto nałožki, že česky pomał Čornu Goru Šučevič. Dota tež pola nas vełsy z úspěchom. Ale to tam może też inne przyczyny mieć, hać hajne nałożka. Może, ależ tu to tak dokładnie wie. Znamieńcza, dota szkodziało nie, co dzieci tuto nałož pestuje. Miedla niech one tam zajúcejším sobu džetaj, zobu duša miała.
nałożk mi też na Hanku dopomina. Wiesz jeszcze, jak z moją rano przy durimi leżą nadeszłoj? Najhorszy czas czornie koroszczy by tedy runie nima. Dziecina je na wonym dniu první raz smert zełse niesła. Hej, dopomnij so. Miach to też za znamię nadzieję. Tezo je Hanka jako Češeń przeżyła. Nächster, da ženie zviščic môj, štube Janku usadil. Nie, mora dla by wiele ludzi popuczu. Myślę si, że je niech ten cudze płakace dziecko namakał, a je przed durymi naszej hospody odpowiedził. Som Libia zase namakała. Byście pala susadzić z ganzera, a husam som nie dam ništa wody nalała. To je renje, nik pa so sen. A jes. To jest włożyć. No, Maci. Tydziena stajcie mi do na stałe, ze smiem co Zanku wożenić. Z mestem z nie pójdą. A ona jest zwolniła. Ale Hanka, są to nie tylko slzy radości albo zrudoby. Odejcie. Nie wiem, co ze mną je. Szaję naraz nikak inak, a to mnie nikak traši. Ach, Andrio, to ty jako muž nie rozumiesz. Hanka, du bist to napade na to naučić, co bude nevesta. No hej. No, bych so rady jeszcze predać buduś nie, ze Zanku so wożenił. Však osmia ponoletnie. Ty pak masz nuzne, gdyż neby naszą Hanku jako poczciw holcu znał. Bych mógł jeszcze na rupę mysle przyjść. Powiedz sobie on holcze, na to dobimy się poprzeć. Je to tu Krušan hospoda? Sem putnik, přijdu z Wrocławia. Všech strojů si to statoka. Za pokutu jsem popuču, haj spušťu lubu do miznu. Přistane so blížu k vám a zdvolivé se oprašam, hač nimače znać klibuška, ki zbytny je od oběda? Witajcie k nam. Szczedzięca jeniczki host przez noc. To je mi ja, lubo. Zajszłu noc jsem dobia v budyskim spitalu spać. Dokiż nie by niče drugie mistna. Tam su hoščo celý čas porskali a kašlovali. Tak, zase wesoły, so môžu tu dženc v umere pola vás přenocować. Som zbity učerpany ja, a suka moja Gürglova. Što da se k večeri přijecie? Jeli macie szklu usmuszła, albo pokrutu kliba? No taki klibuszk z szmałcom, a kisy koku, albo bołcik z twarożką. No, a taki porjany garančk piva, tu też nie bych hod pokazał. Wy pak się skromne. Tuż napicie so. Kata! Hej? Mamy uczerpanego putnika. Ucej piwo, a usmusz przeje. Sem putnik, przyjdu z Wrocławia. Všech strojů si to statoka. Za pokutu sem popuču aj spušťu lubu do miznu. Přistane so blížu k vám a zdvolivé se oprašam, hač nimače znać klibuška, ki zbytne od oběda. Był dziakowny wam nauszy czasy za skromną jedź a čiste drasty. No, to so namaka. Witajcie k nam. Zastupcie dojstwy. Dziękuję. Jano, skończy się z doma, der je zejść nie spił. Nie rekam Jan, ale Janosz Wysocki, a jak ty rekasz? To bieše moja najmłodša džoka Marka. Ona ma wielką żalość za jej bratrom Janom. Ale ryczcie proszę dalej. Jako putnik sem wesoły, jeli so môžu z najmenša junu ob tydzień porjane najesz a napić. Šako ne nošu pšulke bohatstva ze sobą. Ale macie dla putniskiego opismo, kiż was kita, a wam jedź a nucli zaruči. Hej, ty mam, ale pšiuši mnie putnikowane mytli za nie. A to bych też mienił. To byś zimu
a horco tu przetrać, a zawsze też trudy odtralać, a mimo toho se doła od swojbnych dzielene. To rady nas rozmu. Všako smo na pokutne putnikonu. Za naše nebo nana. Jeho posledne přeče by, so putnikujeme s bratrom v jeho minie do Roma abo do Aachna. Sme zwotnikarjo. Dokež pak ma so mi starší brat o nanu o remesło starać, sem ja putnikona nas vzal. A dokaj so podače? Do Roma abo do Aachna? Putnikuju do Roma. Do Aachna, tam gdzie są 4 relikwie ustajne. Mimo to chcę si tam odpust zdobyć. Zawsze możecie si tam wszelakie switche obrazki albo switchatkę obstarać. Tak so jeszcze przed koroszczem jest kitani. Po takim też przed morem. Hej, ale najpierw dyby tam stroje dojść. Budešine prajachu, so blisko lubia czona korosz cytuje. Iżo zaso! Moby tam makle przed 3 latami. Jako dzięca rano staneš, tu jeszcze wycik. Smerdza ty dym po tamniejszym mieście. No byś ja lesły, że musiał je opuścić. Z Wodgelda poprom pokażacie. Z Wrocławia. No to przyjdźcie tola na Roczopuciu pola nas nimo, a powiadajcie, co się Achnie jeszcze dożywił. Rad lubię. Jeli so po wysokiej drodze do was moja rodna mista na uroczu. Rad lubię pola zakopam. A jutro podacie so dalej do Kamenca? A potem do Kinsboka? To czynicie poprom Kamencu? No znaczy budu so Kamencu jeszcze utruwać, a so ukupać dać. Kaj so to słucha. Mimo to bude Kamencu bożć. Nasz syn Jan buknie pola tamniejszego wazenka brojera. Postročejo prošu cyle lubię od nas wszystkich jelio zetkacze. Rad lubię jelio zetkam. Ale vodajcie, čuju so smrt zbite. Macie znano nekako roč? Ale myśmy tola hospoda. Anka, mamy putnika. Poproszę, a pokaż mi moją komorku. Witajcie k nam. Co je? Vodajcie, ale ne bych wiedział, że się tu doma. Upadacie cyle kaž moja zubina sotra. Mati sam si nezvočo. Hej, to by vaše stavbe. Jako je so skrađu na učebnika naše na nas udała. A potom si im sprohamila. Słyszach, zaputnikujecie do Kamieńca. Prosicie se tam pola wazenka brojara za Janom Wonaczem. A dajcie jemu tutun rečas ode mnie. Je to škitny medalion przeciwo mury. To radeš, šinjo. Zotke vi mače. Jeli so nemilu. Je moja sotra sam si medalion miła. Mam jen od swojej macierie. Ale Jan bude jen zawierno nuzniejszo trzeba czać ja. Szako wykupuje se na wazenka. Naden du jeho. Tak wielki szakamenc nie. Tak, pójdźcie. Jakubie, nikke immer brei. Hier muss die Bichoku skoi hotro. Hej, to ewig dreje. Hej, ja te ne, to možete O pojhati. litro, když mo to ubije. A pa dijat nešto. Hej. Tata se jutro večer ima šinča pošićemo dopić. Hej, ja to te ne, kaj. Kusto mazu tam je, tata, ne može tako ulet. Užimajte rozum, a potom šo konči, a potom šo konči. Ja ta te ne, kaj praje činči. Pičečka, buđe. Kono, trek manjče s tvoj zrhtvač, kaj što take, jo. Hej, dočakajcie! No dokal da te cejš! Do Kamenca! No skoč hore! Krajno im. Hvataj, mu nimamo čas, moramo, to tvoja vodovo, nik... Hvataj! Čakuju! To tvoje zbožo. Nek pa dane. Dale. To vidiš, ja sam sam živim. Ja sam lej pravi.
Proszę truać. Ale cak. Ha, porjadne. Synče so prošu Moja nalivo. żona się cwari. Oko mi ja przyjmę. Mensch. To si si ty pravdženu potal. Steda ja za to môžu, když mi tu pauzane zub tak dračuje. Ale to nie dženca. Vazenko. Sędzie se proszę. Pokaż. Pauzane. Holger. To ničo pomać nie bude, had zoju nučan. Što? Ale. To be one. Najprve sem ja nareče. Mam dženca nadal. Bož tvoj reč. To je samozrozumliwe. Jano, odwołaj proszę mieszczanskiego radziciela kneza Habakona. Moment. Suj. Synče so prošu. Tu, przyjmę mam. Ja se tak długo o tu zub postaram. Tu mam klechcie. Što? Bądź chwalony Jezus Chrystus. Na wieki amen. Syn putnik. Przyjdę z Wrocławia. Siestrowu z tuto klamostwa. Ako tu sem popučil. Spuščil ljubu do miznu. Přistane so bližu k vama zdvolive. So oprašam, ać môže im meznać, otrúvať. A za to žaden penešk brać. Wieso, Jano? Aj, dočakajcie. Kneza Habakona jeszcze dotrułam, a potem się wynaredzie. Ukomik. Right. Ale mogli mi znać szklečku vody dać. Albo karančke, ne vem. Če odlasem mi tak pod svojim čilet peril. No hej. Putnikovanie może napínať być. No dam wam wodu przyniesu. Ukomik. Jano, Proszę Jara. Jano, bój mi proszę pomać. Dzierż jemu wołu. Što? Ganz tak. Ja tak tu z klechciami. Vorejče, še bi Jan Vonač. Mama wiele doborec, od Vonače cvojbnych z Kroščic. Vosebe od Hanki. Od Hanki? Gdzie to ideje? Hej, ona je me prosila, so vam tuto medalion, jako škit, přečivo čornej korošči še podam. Meči wiki Jack. Ale ručenie je zasa, ty si raz ľudí moje. Neviem, dre. Hať budu môj sa docvá ešte raz. Ši naši staré lípie zetkať šmuc. Tak, keď sme to nede. Biestarostne čini voj. Miesty mi šo inak. Môj starší brat dostane za ženu. A mi zostane jenež tuto milion. A dopomienky. Tak, že tuto medaion, Hansina dopomienka na jej nebo staršiu. Na jej nebo staršiu? Mysla si, že je Hanka Joka kneza Vonača, ja meniu, že je vaša satra. Hanka je moja přírodná sotra, ale ona sluša do našej svojbe od toho dňa, jako staje moje starší. Před duremi, jako Čišek namakavoj. Ona je jenice, ona złota medaion przy sobie miała. Nie wiemy, što ju tam położył, ale tukamy na to, zostaje jej starszy na morze mrywoj. Vorejče, tu byś jeszcze raz wodę napić. Proszę jo. Moja sotra, a jej manželský ste na čornú koroš zemrivoj.
Jedi se nemiluje, ona sam se medalion miała. Polalejcie raz. Na krybycie medaliona. Je wulke wezady, pane. Kajś Wysocki. Je to možno? So je Hanka moja. Wazyko! Pomoc! Tu ma. Wazyko! Jano, umej se nie wam swoje ruce skisał. Tež one reča spóż zakisała. Nie jsem se jeszcze cele wiste, ale boju so, że je putnik na mur skoril. Bože dla! Tu te noci pola nas Kruščica přenocoval. Du bys moji doma vánovač. Tomu nie je netko chvíle. Době spěšně do radnice. Vím, co tam dženca radžičelja uradžuje. Prajím, že máme v Kamjencu čornu koroš. Ale obkovaj veste odstav. Šato nevěc, had si so sam hižo nateknul. A proš svatého Božčana o škýt a pomoc za sebe a svojich svojbných. Jak kvatam! Buďte. Radničelja, poskajte! Ten svět služí přinogram do Kamenca. Voda již nedosá. Jsem dávno již opravil, so trebáme další studnu. Trebáme jace města za Viki. Ještě jace čácech do města pustit nemůžeme. Že budu spát, až tu budeš zeživit? To dovolí nesami činič. Za to mu nejsme zamoviči. To jsou nové džuho moce. Tylko džuch město tu docela nemáme. Ale oni přinesou nové názory na sobou. Tomu mohu vězo praje mít. Tomu nám mohu. Aber oni naškare a nemir als Bischki. Naši domorodní nebudu sebi dživo z cuzimi džilič. Když voda ještě se nedosá, to by se nešto změnit. Města ve okolí tež rostu. Ale do města přinesu cuzíte koroště sobu. Máš mi zapravě. Strach před koroštěm je bez běla vulky. Na, wiesz ty nitko, co ty chcesz? Nitko levíme. Što my? No chceme. Vyvírno. Nikita, doma moju pomohu. Vůbec váže stůjte sami, ne? Přinesu nové názory. To pa budemo ovo tak čiť. Nie, vody! Pasi moja si ja s vami! Prošu o mir! Wonka před městem se ľuďo romadža. Tam rozestrach rokočenia. Dobíme napříčo kúži škuli rokočeniu zasake postupovat. Hevak zejde so kamence boze takajš. Budeš inej. Abo zolocej. Hej. A kráteš nám vezme právo na svobodný výkon radičelov. Nebyli krala z neposlušnosťou rozmývať. Bytla to nejsme. Vy nás ukáž všetko remesnice. Osebe sukelnice. Když si od nás radičelov nesvedčené práva žadaja. Po mojej mileniu roze nám väčší strach stron zemianstva a rubežne rečariov. Oni hýďa miesto kajš. Mo budoviju! Podajcie, rześcili knieża, co wam dosła panu. Ale mamy tu
Kamenco, prěnja na morskorenu putnika a skupinu hercov. Knieže vučnam smilne. Što si viste? Hej, Kory ma typický morowy brod pod pážu. Gdzie on je? A pola nas, der menu pola vatika brojara. Jeli so tu pandemia vypřestrila a incidenca stúpa. Dobili město pod karanténu stajiť. A od netka je každý vinovatý odstav k druhému držeč, abo se s nosíkom přetovu škytať. Jeli ste blízko druhému a s ním reči. Donešte nateknených, nenom do lacareta, najlepšie do nekakých osobitých rumnošťov. Ale nikomu ani svočka. Evo, jak my ešte nedom panika uderí. Ty by mi netko ovladňuje postupovať. A pačo spievač. Knieže, otvoroč zve, ne od nás, a škyta nás před zve korošťu. Spíchaj, holče, nie je tu čas. Muchače nastaječ. Ja chvatam. Češćeni raditeljo, kaj ste slyšeli, nie by netko o vážnejších vecach rozmyslovať. Prošu o vaše namjety, kak molim rytve ešte zadžívať. Pisarjo, prošu napis všetké namjety do protokola. Jako prěnje dobili všich na morskoredech od stroje džiliť, za niebe som rytva rozšerila. Jeli na nekajke droze, přece jace na morskorea, doby se tuta zašlahać. Najlepiej z veľkými deskami. Nepušť mi žádných výkvarjov. Sila nemešťanov do města. Iba za moje usvedčenie som všim tu skončím, kdež žádný mol nie je. Ale jeli je korošt popravdě so v městě. Dnes sme nicht tu jace nuc a von. Všako sme tie zamojiči napřečo vesnanové v okoline. Dere, při všetkých zákodách do miesta má stráža stať, kiž nikoho von ani nuc nepušti. Strážniko! Tute písmo je tajný dokument a nesmie do opačného ruku přiť. Na najspiešnejším puču má sa vyšším instancám otedať. Kaž přikazače. Mimo toho postavíme zvonka mešťanské múrie miestno, kdež nás vesní zjedu zastaraja. A što je z vásňu? Trebame nakužovať dalších vazíkov. Jeli nám tu chvíľne zemrie. O tute dživo so nicht tu netoha. Morove brode rezač a siva nam rytvu skorených ladač. Vazík brojer má tola nového učebníka. Bieto on je tun, kište nám zrúdžacu povesť přines. Hej, to on bie. Potaj kim tola. Myslach sa ižo, zo som sa milil. Ale tutum kadla je mi menujúce dženca ráno truhol. A přitom je sa mi vone putnik dotknul. Možno, zo mám netko tež. Najlepšie, zo nedom naše mesto opuštíte. Podajte sa z vašej svojbu do 14-dňovskej karantény, daleko preč zvonka Kamenca. Češćeni raditeľo, naše posedenie je nimo. Najvážnejšie netko je, že sa sviatému božčani učikame a Boha o smilnosť prosíme, co nebe nás přejara kostal. Buďme rozumní. Puśćcie nas won! Puśćcie nas won! Dajcie nas iść! Dajcie nas iść! Nie damy so! Zakidujcie wota! Naprzed nas bić! Zakidujcie wota! Bić! Wierzycie nam! Wierzycie nam! Nie mamy mo! Nie mamy mo! Zostańcie nas! Zostańcie nas! Wota! Rotami won! Z rotami won! Wota! Nico!
Strażnigo, puść mnie, albo swojemu nawlaku z miasta. Chcemy do Leopolda. Wojna jest naszym przywozem. Kocypiku są na stale. Nico, ma krótki przykaz. Korych od struz dzielić. Mamy sam A sztari! A sztari! Udma, was er wieder door naar Smitsje loste. To is schrijven. Samo wieder Sado, nese sam Smitsje loste. Ej, Olce, taki stres, jo, ej. Nada, überhaupt schon lustig, los, Monika, Chini, auf Schästerku. Was, die Mädchen?